من الجزائر البيضاء، مشاركات من مختلف ولايات الجزائر. في كل أسبوع des accros du shopping يجيو يشاركوا في Miss Shopping Con tu amor. باش تختار كل واحدة look اللي يليق واللي لازم يكون في ال thème. هذا الأسبوع الخبيرة والمختصة في الموضة والمكياج ياسمين. مساء الخير عليكم البنات ومرحبا بكم في Miss Shopping. تقترح تحدي للمشاركات باش كل واحدة من البنات تروح تعمل shopping ومعها مبلغ مالي محدد والوقت كله ساعتين فقط باش تختار le look parfait وتكون في ال thème تاع عددنا لهذا الأسبوع. ألبسة وأحذية وأكسسوارات وكذلك التسريحة والمكياج لازم يكون في ال thème ديالنا. المشاركات جالسات في ال showroom وكل واحدة تنتقد خوتها حتى يوصل دورها، وياسمين مباشرة من مكتبها النقد راح يكون بالتدقيق، أي critique pointue pour chacune، لكل واحدة. Le jean, très bien. Le jean, très bien parce que voilà, c'est un jean taille haute. في كل عدد ياسمين nous impose le thème، الموضوع والمبلغ المحدد للمشاركة والوقت ساعتين فقط. لازم عليك تلبسي غير le plat وتجري مور الوقت باش تكوني في le thème المقترح عليك واللي لازم تحافظي عليه، وحذاري ثم حذاري انك تكوني hors thème. Written on your face. It's no surprise. مساء الخير عليكم. بعد ما تابعنا في العدد الأول والمتسابقة الأولى سارة الطالبة الثانوية اللي راحت بمبلغ مالي محدد 2 ملايين سنتيم بعد ما اختارت la tenue choisie تاعها restez branchés en pièces bordeaux. فبداية نقول المبلغ المالي بقى لها من 2 ملايين سنتيم 17 ألف دينار، ولما اختارت الغلاف نقصوا لها 20 دقيقة من التوقيت باش سرعت للتسريحة والمكياج وراحت مباشرة للبوديوم أمام البنات في ال showroom. الأرقام كانت 5 من طرف ابتسام، 3 عطتها لها مريم، و6 ليزا. أما اليوم راح نتوقفوا في عددنا الثاني مع ابتسام ونتعرفوا عليها. Salut, c'est Ibtissam Larfi. Salut Ibtissam. J'ai 20 ans. Je suis étudiante à la fac de Bouzaréah, ancien mannequin Ancien mannequin. et sportive. Le style تاعي انايا ما عنديش style واحد نشد فيه، toujours نبدل le style من داك glamour، cool، sport ولا classique. Et par rapport le thème اللي عطاته لي ياسمين، branché avec une pièce en bordeaux, je l'ai aimé le thème, c'est parce que انايا brunette و surtout في هاد la période نلبس بزاف هاد la couleur. Ciao à toutes. Ah, ciao. Elle a plein d'énergie, Ibtissam. Elle est toute fraîche, elle a plein d'énergie. Je pense que le shopping تاعها, ça va être fun. Bah, Ibtissam, c'est une candidate بانت لي. Voilà, elle est jeune, elle est fraîche, elle est pleine de vie. Donc je pense qu'elle va trouver des trucs sympas. En plus, قالت لك le thème موالفة بيه, elle aime bien cette couleur, etc. Petit détail sur le look تاعك, Ibtissam. Le bumper, c'est super sympa, il est super joli bumper تاعك. Par contre, إذا حبيتي تلبسيه avec une chemise, il vaut mieux ديري la chemise à l'intérieur تاع le pantalon ولا تحلي le bumper, c'est plus joli. Allez, on va voir le shopping تاع ابتسام. ابتسام متحمسة ومتسرعة باش تربح وتجري تختار la tenue pour le thème être branché en bordeaux. عجبني بزاف ال thème، surtout la couleur اللي خيروها لي تساعدني بزاف، surtout la peau تاعي شويه brune، le bordeaux بزاف couleur شابه. راني حاسه بلي عندي déjà بزاف des idées في راسي، راني حاسه بلي راح ندير حاجه مليحه في هاد ال compétition. budget حاجة مليحه، عجبني le budget. Pour moi challenge، يعني 2 ملايين challenge، c'est parce que juste est-ce que تقدر تشري بها ولا ما تقدرش، ça dépend نتايا وشطارتك. Oui, effectivement، السرعة مليحة، وإنما حسن الاختيار راح يكون أحسن لما تكوني وتطيحي في le thème. Par rapport الخدمة تاعي، لقرايتي، à chaque fois قادرة نكون من داك نلبس كلاسيك، من داك نلبس cool, glamour. عندي des styles différents، ما نشدش في style واحد. تلاقيت مع البنات هاد الصباح وهدرت معاهم، قصرت معاهم. Je pense la concurrence راح تكون طالعه، parce que كاع رانا مع ولاد، كاع عندنا différentes couleurs، كل وحده واش قادرة دير. Surtout شفت، je l'ai remarqué، كل وحده و le style تاعها في اللبسه. Je l'ai aimé, moi personnellement je l'ai aimé style تاعها، donc راح تكون concurrence مليحة بيناتنا. De nature انا نحب ال shopping وموالفه ناخذ وقتي فيه، 2 heures، واو، لازم ندير اللي نقدر، mais ان شاء الله نكمل قبل الوقت، je pense que نقدر. لحقنا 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 لحقنا. راني بزاف excitée، يعني حابة غير ندخل ونبدا نشوف نخير الحوايج. بيننا ابتسام، واش تعرفي في le glamour باش تعرفي تختاري la tenue تاعك، خاصة أمام البنات؟ Just move a little closer, la la la. I can feel what you desire. Just move a little. كاين هذا الموديل، كاين هذا الموديل avec capuche. D'accord، هذيك avec la capuche وهذه sans capuche. مليحة الهضرة ابتسام، وإنما لازم تعرفي كيفاش تعرفي تختاري منيح وتحافظي دائما على الوقت ديالك. Un truc un peu sport. Bon، عندنا هاد les baskets. En même temps cool. Ah, c'est joli ça. En plus en bordeaux. Oui. آه راكي طولتي، faut faire très vite. فيها plusieurs couleurs. On كاين voit. Vert، كاين en rouge. واش فيها هذه les couleurs؟ كاين en vert. Mais bon، انا نسحق البوردو. Mais j'aime pas les trucs هذوما اللي فيه. لو كان جا simple نقول لك شباب يعجبني. Tu as tout à fait raison. عينك هي ميزانك، شوفي مليح واختاري مليح. فيهم les tailles؟ Très bien. Les tailles كاينين، لازم juste savoir ce que tu veux باش طيحي في le thème. شابين les chemises لها، كاين en bordeaux. Mais bon، نروحو نجيبو صباط. Oui، 39 اذا كاين. Voilà. Le trait est fait. وراكي اخترتي، faut faire vite car le temps court vite. Essayage donc, vite, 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 vite ابتسام. La chemise، عجبوني هاد les trucs فيها، يبانو original. Eh oui, la chemise انت عجبتك، بصح واش رايهم les filles؟ Ben, c'est quoi cette chemise? Alors, c'est quoi? C'est du n'importe quoi, mais vraiment. Mais allô, c'est quoi ça? Avec شغل chemise à la جايز. انا oui, elle est branchée dans le thème في la couleur بركا, mais حاجه واحده اخرى pour moi ماهيش راح تديها بهاد le style خيراتو parce que هذا sport تاع برا. Oh mon Dieu. Oh mon Dieu, شتعفسة. فاهمينا واش من العفسه. يا وخدي يا وخدتي. او وصلت الدعوه للوخده. J'ai vu quelque chose. ايه واش تقول ياسمين؟ En fait, la chemise كيما راهي لابستها هكا, c'est pas très branché. À la limite لو كان لبست لها هكاك باش تكون branchée هاد la chemise لازم تلبس لك شي حاجه taille haute, une jupe taille haute avec une ceinture, لازم تستيليزيها شويه, là c'est trop. لا نقدر ندخلها في ال pantalon, on verra. Ah, c'est mal à l'aise, non. Change la chemise et le tour est joué chez toi, Ibtissam. باني هاد la chemise ما خرجتش مع le pantalon. ال pantalon صح la couleur تاعو شابه بصح هاد les trucs, non. Ah non, هنا كاين خطأ. خطأ فادح en plus. Déjà, la chemise, elle va pas avec le pantalon. Bon, le pantalon et la basket, ça va. Le slip اللي خيراته ماشي كاع couleur. واش بيه le jean؟ حايل genre تاع بكري. Je pense que البنات, je sais pas, je pense, je ne sais pas. Je parle pour moi. اه يا قولي لنا انتيا si c'était toi. Mais je sais que أنا, je trouve que ce n'est pas du tout, du tout, du tout branché. C'est pas une tenue اللي تلبسها genre. Je peux pas la porter, sincèrement. Avec le jean et la basket, ما علاقاش كاع. انا لو كان جات ليا هاد جات ليا. آوا ابتسام غير شوفي حاجه واحده اخرى car la critique عند les filles راهي دايره حاله. مع le jean و les baskets, non. Donc je pense que Yasmine, vu qu'elle nous a imposé le thème d'être branchée avec une pièce en bordeaux, je pense qu'elle va être d'accord que la pièce en bordeaux, كاين, mais le branché ماكاش. Eh ben ساره عبري لنا عن رايك. Voilà, donc أنا هاد la tenue pour moi, elle n'est pas gars branchée. Même si j'aime beaucoup les baskets, je les trouve super sympas. Le jean, bon. En fait, كيما راهي لابستها هكا لو كان نرفد كل حاجة وحدها, ça va. Mais كي هكا, c'est pas branché. La façon dont راهي لابستها, c'est pas branché. ماهيش في le thème branché, même si les couleurs sont très sympas. Ou في le thème. Mais moi, je l'aurais pas mise comme ça. À la limite, تدخل la chemise داخل le pantalon avec une ceinture, لازم le pantalon يكون un peu plus sympa. Next, حبيت نشوف الأخرى. Next tenue. Le basket تاني ال basket top, c'est bon, c'est bon, لازمني حاجه واحده اخرى. J'adore le pull, surtout هاد les trucs اللي راهم في دراعتين. Même la qualité تاعو, je me sens à l'aise فيه. Qu'est-ce que c'est que ça? ما هذا؟ يا إلهي يا إلهي, oh mon Dieu, oh my God, نقول لكم كاع les langues. ابتسام ابتسام ابتسام, t'es pas sérieuse? ما تقوليليش t'as pris ça. Je vois que c'est un pull, oui, mais c'est quoi ce pantalon-là? C'est pas classique avec le pantalon fait les trucs. C'est quoi ça? Mais t'es sérieuse? ما عجبنيش كاع هاد le style اللي خيراتو جاي بزاف طايح le pull هذاك مع البونطالون اللي خيراتو فيه بزاف les dessins, j'ai pas aimé. Le pull, c'est un joli pull, il est beau, j'aime bien le pull, c'est une jolie pièce. بصح حنايا نقول لكم حاجه, l'avis de notre experte يبقى هو الصح والاهم. Le haut داخل في le thème, c'est la bonne couleur, هذا هو, c'est un haut bordeaux. Il est sympa, عنده des petites fantaisies منا. Après bon, ليها personnellement j'aurais vu حاجه différente شويه au niveau du cou. البونطالون ما باليش واش نقول عليها, à part que كي شفتو كان يبان شباب, دوكا كي لبستو ما ولاش يبان لي شباب. Mais واش جاب الجاب؟ J'ai pas compris. مازال ما فهمتش. Ça, ce n'est pas branché, ma puce. Motif تاع السروال, je sais pas, كاين des motifs شابين, mais genre السروال ما جاش على حسب sa morphologie. Genre lui va pas bien. Puisque comment elle a plié le pantalon, c'est pas juste, genre, c'est pas la façon de plier. Vous voyez, les filles, Yasmine ما راهيش معاكم, elle ne partage pas votre avis. Slim شويه peut-être تبدل la couleur. واش بها la couleur? La couleur, ال gris مع le bordeaux ما يجيش شباب. J'aime bien le top. Ah, j'aime bien le jean. J'aime bien le jean, il est très sympa. Voilà, comme j'adore les broderies هادوما اللي راهم super tendance, à la mode en ce moment. Moi, j'aime beaucoup que ça soit les jeans, les chaussures, les bottines. Mais ما جاش مع ال pull ولا ال pull ما جاش معاه. انا خيرت هاد les chaussures بالعاني parce que la couleur تاعهم كيما le jean. Eh oui, قالوا لنا ناس زمان حاج موسى موسى الحاج. ابتسام راكي out. Normalement يعجبها, oui, pourquoi non? Pour moi, ياسمين حيعجبها peut-être le haut برك و les chaussures, mais le pantalon, non. Surtout la couleur تاع البونطالون ما جاش كاع مع le haut هذاك و même le bordeaux هذاك ما عجبنيش. Bon, je la conseille باش تلبس bon, avec les chaussures هادوك, j'aurais aimé qu'elle met un pantalon simple et slim et non pas un pantalon avec des motifs. Je trouve que tu n'es pas dans le thème, Ebtissam. Désolée. Désolée, ma puce. Mais je suis déçue. Je suis vraiment déçue. Parce que tu es une très jolie fille. Et tu aurais pu, avec هاد le haut, tu aurais pu ديري حاجة. Tu aurais pu faire quelque chose de magnifique. Mais je suis déçue. J'espère pas que ما ديتيهاش. J'espère pas. Alors là, surtout avec les chaussures, j'espère ما ديتيهاش. المختصة في المكياج والموضة ياسمين واش تقولنا؟ Ça va, ما نقدرش نقول elle est pas dans le thème, hein. En plus, le pantalon et la chaussure, j'aime beaucoup. Donc, ok, هاد la tenue, ça va. Pas mal. Donc, نشوفوا la troisième. انا pour moi ناكسبتي style هكا. Mignon ou pas, le plus important انك تخمي وتختاري مليح. خيرت la veste هادي en bordeaux هي le truc تاعي فيها هاد l'affaire jolie, en plus mignonne, راهم à la mode. J'ai pas aimé كاع من الاخر من الاخر من الاخر مازال كاع ما شفت هذا انا بديت نشوف. Et il reste toujours son choix. خير كل حاجه sport, genre le haut اللي خيراتو le pantalon اللي كانت لابساتو من قبل, tout simplement. هذوك les dessins تاوعو برك تبدلوا شويه تحتاني ولا فوقاني. Mais allô, déjà le pull راهو جنينه لداخل. La veste, c'est plein de motifs, j'aime pas. J'aime pas, vraiment, j'aime pas. C'est vraiment pas le bordeaux, ça رايح le rouge. C'est pas vraiment du bordeaux, hein. يا عندها bombeur كيما ديالي. اه حبيتي تقولي qui capte. مازالها في هاد les baskets نحات البوردو لبست ال noir مازالها avec un jean ومازالها avec un, ma chérie, tu راكي décontractée. Ben, c'est simple, c'est le thème. Ah, le bumper. J'adore. Alors le bumper, c'est la pièce forte du moment, hein. Les bumpers مدايرين حالة, il y en a de toutes les couleurs, de toutes les sortes, de toutes les matières. مدايرين حالة, il y en a partout. C'est la pièce tendance du moment. Donc très bon choix, le bumper, top. درت لها pull noir. En plus le jean gris. ما حبيتش نجيبو en jean, حسيت عفسه un peu spécial. ابتسام بدلي le style تاعك. J'ai pas aimé كاع واش خيرت. C'est hors thème, c'est pas du bordeaux, ma chérie. Tu fais pas la différence entre le bordeaux et le rouge. ما كاش هذاك le truc. Branché bordeaux. هاد la tenue, c'est une tenue qui est branchée. هادي راهي هادي راهي style. هادي راهي شابة. Elle a fait un effort. ما كانش شغل هذاك le truc qui dit هذه oui, c'est une jolie tenue, c'est une tenue شقات عليها. Le jean. J'aime pas trop ce jean, ما خرجتش عليها. Ça lui va pas parce que quand même عندها les hanches assez, voilà, développées و c'est هاد la forme تاع les jeans ما تخرجش عليك. Je préfère le jean d'avant. هذاك اللي كان فيه les broderies parce qu'il était plus large وشويه retroussé من التحت, un peu boyfriend, donc ça fait moins. Pour les baskets, j'aime les baskets, surtout en noir. Ça casse avec la tenue. Et voilà. Désolée, ما نخيرهاش. Premièrement, راهي تبان sport مع من الفوق فيها الريش. Eh ben, c'est simple, c'est un branché bordeaux. وهذوك les dessins تاعو حيبانو دراري صغار. Pour Yasmine, je pense, je sais pas, Yasmine, je pense que تعجبها la basket. Oui. Le pantalon تاني, ça va avec la basket. غير ال basket. Peut-être la veste تجوزها mais ما تجوزهاش. Peut-être elle va dire qu'elle est hors thème car la couleur, c'est pas du bordeaux, c'est du rouge. Je pense que les filles aussi vont être d'accord parce que c'est une critique que je remarque. En fait, c'est une remarque. C'est même pas une critique, c'est une remarque que je fais. Donc انا نقول لكم les filles اسمعوا ياسمين بواش تنصحكم. Donc à la limite, j'aurais préféré لو كانت تدي هاد ال bomber مع l'autre jean d'avant et avec un haut beaucoup plus simple. Un t-shirt tout simple. Je pense que ça ferait l'affaire. Donc ما باليش حتخير ابتسام, mais en tout cas لازم تعرفي كيفاش تلصقي parce que elle a des pièces très sympas. لقات des pièces très sympas, دوكا برك لازم تعرف كيفاش تلصقهم هذه مع هذه. On va voir. نقدر نعرف شحال قعد لي الوقت؟ 55 دقيقة هو الوقت اللي بقى لك. Juste payer et faire vite. 16 000 دينار هو المبلغ المستحق pour ta tenue choisie. وبقاو لك 5000 دينار من المبلغ المحدد أي 2 ملايين سنتيم. Merci. وبعد اختيارك للغلاف راكي فزتي ب1000 دينار. نقول لك مبروك عليك ابتسام، أي أصبح عندك 5000 دينار جزائري. الآن ما بقالكش بزاف باش تجري وتروحي للمكياج والتسريحة. Attention les filles, ابتسام وصلت باش تنقطوا وتمشي امامكم sur le podium. Aïe aïe aïe, le regard des filles ما راهوش يعجب. المهمة عرفتوها، إذا نبداو تنقطوا. الوقت للتنقيط وصلنا له. 5 هو الرقم اللي قدمته لها ليزا. ونزيدو un autre 5 من طرف مريم. Et encore un 5 من عند سارة. إذن la tenue choisie من طرف ابتسام شفناها وعرفناها، باش نتلاقاو بكم في العدد المقبل مع ليزا ونشوفوا son shopping ولا رايحة تكون une vraie Miss Shopping. تبقوا على خير. Lo siento, dejaste de amar hace tiempo. Mientras escucho no me da igual, juro que nada va.